Ba Mithuru muntu atetikitie Murungu, indi naiji kwari na nkoma cia biujuju iria ciaturaga nkurungune, rone na irimene kuria gwetagwa iri. Kagita gaka turitegere iri mwanya mwanya kuria ciari, igongwana biria biarutagwa na kinya biarutagwa ibau na iri biarutagwa. Mwanka narua iri no ituraga iria kiri Maara kia Njugu, iria Muriru kiri Maara na ingi inyingi. Tugwatanirite na akuru ba Mwimbi na kinya Muthambi kenda bomba kwithwa bagitumenyithia nkuruki. Giki ni gichunchi kia bithatu kia rugono rwa mwanya nkuma cia iri. Uthuraniri ni Martin Mugambi. Giki kiri gichunchi kia bithatu na gichunchi kia muthia kia rugono rwetu nkuma cia iri cietu. Tukathi na mbere kumenyera iri cietu bura ituraga iriogo kana iciathirire. Thirikari yagia na mubango wa kurura dam, ni kwandire kwi miti yari ku itabuiri gukurwa, miti itagwa migumo. Riu riria baria beejire na matinka ni bathire bathi bakura miti ya migumo, na muti wa mugumo ni muti wa kigongwana. Na tontu gutambite kururwa kigongwana, kandi ituika irekerua ithambua, nikio riria kwathire ikinakurwa, ni kwagire thina, gwatuika ona waki buu butikumba kuthi na mbere, tontu ona macini imwe nika ikuthukanga ku. Ugai bwa minda na wongereku bwa kari i gintu kimwe kiria giatimire iri na nkinya irombero bingi bia gitene biumba kura na kurimangiria mwanka imunthi bitoneka biiri kana bithatu kiri ntura. Ndonaga ta murindiro wa akuru bau, bau bari na nkuagayu cia Kimiru kana Kimuthambi, ta bu ndikagira riu nkona nibo. Iri iu itiku nontu ni bai cianangirwe ni antu, nontu muntu agagirwa wi mugunda wae, guteragwa uu ni wa mwingi, ni wae, na riu muntu no mwanka acue buria akaumba kuthiria kurima mugunda wae nontu tikena bungi. Bakithi na mbere ya akuru babaene umenyo, bariuga kaitho kegiire gakuja kumbuka, ara batariritie ati mugiciaro nwe atumagirwa gutema iri kenda gatathingatwa i nkoma kana mirungu ya iri inu. Tontu tiga kwari uu aruraga untu buu noka aruta ati kamenya ni mbi akuruda. Nikio itumaga indi iria kamenya kamaitia, ukona antu baicaria solution. Ndiuga kwina gitumi gia kwiga iri ino, kandi antu future yetu irwe rio na itendeka. Tontu gware tuika tutikwiga iri ino, twarekeria miti igitangwa iria iri ya maana, iria iragwa iri ya ndawa, ni gikuthinia bururi wetu, kana ni antu bakerwa bakithina, tontu twau iragwa i ndawa na twarekeria iu ni ndawa twethwa twarikia. Kuringana na akuru ba nturene ya Muriru tukiaraniria nabo bariuga ndagitari Clive Iven akuthambira ndiani ya muthitu wa Muriru, nkoma cia Muriru iraumba kuthama na kuthungira muthituni wa kirima ya Kirimara kuthungira iriani ria Helis. Agu no antu bambirie kurimira muthitu wa Muriru na mwanka imunthi iri ya Muriru no akethijaga na mbere kurimwa gwana gwatuika tindikie kurimwa. No nkoma iria ciari cia uku Muriru, imwe na imwe ni ciakuthukire, na ciaitia ikinaga. Rwimbo rwari rurito na guti muntu atarwigua. Akuru ba beguku riu ni baiji, ciari guntu gwitagwa Lake Ellis. Lake Ellis, utitikitue kuthamba ku. Nontu ugatonya kuthambira Lake Ellis, mucira ikiri utiumagira. Uragira ku na guti muntu amenyaga kuria wathi. Lake Ellis, utimigere iga. Uruma kaiga na rutere, ugere iga, urega kuurirwa. Niuntu nkoma iria jaitirie ikinaga jathire Lake Ellis. Na ni nkwenda umenye cionthe jathire gukuiria oku. No iceraga ni kwao, ni miji kwao, kuria kwina garu itwire. Na kuria kwatherirue garu, kuria jatwire, ni nkwenda umenye miji iu yonthe yaakirwe ku. Guti mucii utigacoroya, itikathina kau. Kenda gucokia iri ino akuru baba banenkanirite mataro kiri thirikari mwanya mwanya, gutigira bakuthukia na nkinya kugura minda iria yari na iri kenda iri ine ciomba gucoka. Miti iu itathira buru, ni gwatigirwe miti imwe na imwe iria ikwonania guntu kuu kwai na iri. Kwogu no taka bamenya kwai na iri, ni tontu batathirie miti iu buru ithira. Riu miti iu iri o ku. Riu thirikari no igerie, igerwe ni part ta iu ikathii ikaukia bantu ta bau ikagura, Bantu bau bakairigwa batigatumirwe ni antu, na miti iu ikinauma kairi. Ii, na antu bakina gita buria mauntu mamathuku makinacoka mauntu mamega. Riu buria bwionokana kethwa twamba kwona ngwataniro ya kwona buria migunda inkigurwa ikinambiria kubandwa miti, na itiwe nikenda ituika muthitu ta buria muthitu ta wa naa rugari, ona riu thirikari ni yuga utigateme muti ku. Uyu uri muthia wa gichunchi gietu gia kathatu na gichunchi kia mwicho kiegie rugono rwetu rwa nkuma cia iri cietu. Tugwatanire kagita aku kangi ngikuretera rugono rwa mwanya kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.